Êlâo hĭn snăn kâo čang lŏm kơkuh kơ jih jang. Dega News anai čang hưn dah ƀiă kơ tơlơi mơ̆ng phŭn kơnuk kơna Cộng sản nao ñu pia xâm lược lŏn anăk Dega ta. Anŭn mơi lăng ƀuh hlăm tiểu sử ñu pia chiến dịch Tây Nguyên. Kơbiă mơ̆ng thŭn ñu. Anŭn tui si ih ƀuh anŭn hlăm hơdră kơnuk kơna Cộng sản ñu blah ngă anăk Dega ta anŭn tŭm thŭn ñu. Tui kâo ƀuh, ñu lĕ chiến dịch Tây Nguyên anŭn lĕ kơnuk kơna Yuan Cộng sản Việt Nam. Hlâo mă mơ̆ng rơnŭk tơlơi anŭn Bảo Đại. Tui anŭn hơnai đôč ta thâo tơlơi Cộng sản ƀing chính quyền Hà Nội, Cộng sản chiếm mă lŏn ala ta tơlơi anai yơh. Samơ̆ ƀu djơ̆, ih lăng pơñen, tŏ mơ̆ng thŭn 68 dih. Sơkai Bảo Đại anŭn tăm ih jao. Ñu prai kơ hlâo dih ñu trŭn, ñu kơ hơi ñu kiăng prai kơ ană ƀôn sang tơlơi ñu prai, ƀu djơ̆ ñu prai hăng tơlơi. Tơlơi anŭn ôh. Ñu prai ñu mă tư tưởng ană ƀôn sang ta anŭn mŭt tơhan ñu. Blah chống Pháp chống Mỹ đôč. Yua anŭn chống Pháp chống Mỹ lĕ, rơnŭk đưm dih lĕ, ñu iâu ană ƀôn sang ta lĕ, tơpul anŭn tơpul Bajaraka. Ta chống ƀing rơnŭk Bảo Đại. Rơnŭk ñu Bajaraka ñu hmâo pă tơpul. Bajaraka. Hmâo pă tơpul, pă tơpul djuai mơnuih. Ñu thâo anŭn lĕ ñu plư chiến dịch anŭn pơdjai mơ̆ kơp ta anŭn Trương Mĭt wai khua mơtuan ta ƀing rơgơi kơnuk kơna anŭn lĕ. Ñu mŭt kơ ñu lĕ, ñu pơdjai abih. Truh anŭn dơ̆ng ñu plư hăng tơlơi phao kơtuang, truh rơnŭk anŭn thŭn 75 anŭn dơ̆ng hiư̆m pă. Ñu iâu lĕ ƀu djơ̆ rơnŭk Bajaraka, ñu iâu rơnŭk Fulro. Chống ñu lĕ chống Mỹ anŭn. Rơnŭk Bảo Đại lĕ chống Pháp. Samơ̆ truh rơnŭk tơlơi 75 anŭn dơ̆ng ñu lĕ chống Mỹ. Anŭn ñu lĕ yŭng kơ ană ƀôn sang ta mĕt wa. Ñu iâu rơnŭk anŭn 75 ñu iâu rơnŭk ană ƀôn sang ta lĕ ñu iâu Fulro. Ñu Fulro lĕ tức là tiếng Ê Đê, tiếng Pháp ñu lĕ người đàn áp. Áp bức ñu iâu. Yua anŭn truh hơnai dơ̆ng. Ñu iâu ta Dega dơ̆ng. Bajaraka hăng tơlơi pơhiăp iâu Fulro hăng Dega ñu sa đôč. Kiăng tơ kâo lăng lịch sử, dòng lịch sử tơ ñu xâm lược lŏn ala Tây Nguyên ta lĕ. Thiệu, Bảo Đại, kiăng Bảo Đại anŭn Thiệu, kiăng Bảo Thiệu anŭn đah, jao sơkai ủng hộ anai. Sĭt pơ anŭn sa, kâo ƀuh sa si anai hô anai, ñu lu anăn ñu hơtuh. 75 biệt danh. Ñu nao hlăm čar Pháp, hrơi ñu Yuan čih lăng ngày mùng 5 tháng 6 năm 1911. Truh ñu wĭt ti Việt Nam, djăp kơ ñu wĭt nao Trung Quốc anŭn ngày 28 tháng 1 năm 1941. Anŭn ñu trọn 30 năm, 30 thŭn. Ƀiădah hình như là 1969 anŭn ñu djai laih ñu. Djai laih. Anŭn truh 30 tháng, trọn bắt đầu năm 1975 anŭn ñu nao blah truh 30 tháng 4 kơ ñu pia ñu tuyên bố giải phóng. Anŭn ƀiădah hlăm ñu chiến dịch, hlăm chiến dịch ñu pia anŭn Tây Nguyên anai, ñu pia anŭn ngày mùng 4 tháng 3 đến ngày mùng 4 tháng, mùng 3 đến ngày mùng 3 tháng 4 năm 1975. Tơdah hơdră, tơdah hơdră ñu chiến dịch tơdah hlăm anŭn. Anŭn drơi ƀuh anŭn, Yuan mơ̆ng Hà Nội dih trŭn blah anăk Dega drơi. Ăt hmâo pô sa si đŭp pơngam Yuan pia anŭn bắt tay mơ̆n. Anŭn anăk Dega ta ƀuh anŭn anai hĭn mơsĕ mơ̆ kơ ƀuh. Hlăm dŏ hlăm čar Việt Nam drơi anŭn phung mă bruă Dega drơi, Jrai hă anŭn hai mă bruă kơ phung Yuan, phung kơnuk kơna Cộng sản anai. Lu. Mơ̆ djơ̆ ti mơsĕ si la pia anai ti Việt Nam mơ̆, wơ̆t kơ čar Mi ti mơsĕ mơ̆. Anŭn hơbĭl anŭn tơlơi anai ñu srăng jing anăk Dega ta mă wĭt lŏn anăk Dega ta hơbĭl ñu jing anai. Anŭn tơlơi anai mơi čang ih ƀuh mơ̆ mĕt wa ayŏng adơi hlăm dŏ kơ čar Việt Nam dih, wơ̆t kơ čar Mi dih mơsĕ mơ̆. Pơnik ñu sĕ sar kơ la tơ̆n čang tơ̆n jing sai pơnik ñu. Čang mơ̆ kơjăp. Sĕ si anăk Dega pia anŭn kơmeh prong yŏng kơtrŏ. Phải mơ̆ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan lĕ một cây không làm, một cây làm chẳng nên non, ba cây chụm lại thành hòn núi cao. Anŭn ayŏng adơi ƀôn dih anŭn pô lĕ kâo anai pô tĕt kâo pô lŏn pô kơ pô lŏn. Anŭn tơlơi anŭn sĕ arăng lĕ anŭn tơlơi sĕ si asâo tha arăng pia ur anŭn ur đôč. Krao đôč, ƀu ngă ôh. Anŭn tơlơi anŭn drơi ƀuh anŭn tơlơi Yuan pia chiến dịch anai, tơlơi blah ngă anai ñu mơ̆ hơdră ñu sắp xếp laih. Ƀôdah ñu trŭn ti čar Việt Nam anŭn phŭn dô mơ̆ tơdah dô ôh, ti čar anŭn pia anŭn Tây Nguyên ta anŭn. Ƀiădah anŭn kơ Mi Pháp, Mi Prăng. Thâo hĕ phŭn dô tơm Mi Prăng ñu čang nao kŏ mjing kơ ta tơ̆ng thâo. Yua anŭn mĕt wa, kâo bơni ih kơ anai, anŭn bơni abih bang mĕt wa, tơ ƀôn sang, tui kâo tơlơi čun, kâo kiăng kơ ană ƀôn sang thâo răng ră anai. Yua hơget lĕ, đưm đă ră hlâo dih ñu prai ơi yă amĭ ama ta lĕ mơ̆ng tlê tlô, ñu yuang phao kơtuang. Truh ñu thâo ră hmâo kơ tơlơi luật anŭn, ñu iâu anŭn, tuyên ngôn độc lập anŭn lĕ, ƀun tam anŭn lĕ ñu hiư̆m pă. Ñu thâo laih kơ tơlơi anai, huĭ soh tơlơi phiăn quốc tế, ñu kiăng xâm lược lŏn ala ta. Ñu iâu lĕ Yuan tơ Yuan ñu iâu. Tui kơ kring ih kâo ƀu thâo, tui kring kơ ha Gia Lai, Kon Tum, lu kring pơkŏn dơ̆ng. Hiư̆m pă, người dân lĕ Yuan tơ Yuan iâu. Ñu ƀu hmâo ngă phao kơtong, hmâo kiăng blah Phrô tah ñu ngă. Ñu kiăng blah ƀing mŭt, ƀing tlê tlô, pơčah abih tlê tlô, ƀing Phrô ƀu hmâo dŏ tlê tah. Mơ̆ng anŭn. Năm 96, 97, 98 anŭn. Ñu tuh lŏn mơ̆ng miền Bắc anŭn, lŏn mơnuih mơ̆ng miền Bắc anŭn. 5.000 hộ, 6.000 hộ tăm ñu dŏ mơ̆ng tlê anŭn mơ̆n či. Anŭn ñu dŏ mơ̆ng tlê anăm djơ̆ hmâo ană ƀôn sang ta, đah hmâo pơdai, hmâo kơtor, đah dŏ mơ̆ng čư̆ čan lah. Hmâo pơdai ñu tlĕ čih, anăm mơ̆n nŏng nŏng. Yua anŭn ană ƀôn sang anŭn ur krao, ta lĕ prŏk ƀuah nao pơ să ñu lĕ lŏn ñu, lŏn. Ih anŭn pơčah ană plei, ană ƀôn sang, ană plei, ană mơi ƀu thâo ñu lĕ. Ƀing să brơi mơi ngă. Să brơi mơi trŭn nao. Mơi ngă dŏ pơ anai, mơi ƀu kiăng rai lŏn ih lơi. Anŭn ană plei lĕ. Pơ ih pơkơdơ̆ng tang, ih pơčăm ƀing hăng ñu ană ƀôn sang ñu tăm hiư̆m pă. Tơdah hmâo prŏk. Ta tố cáo ñu Liên Quốc hiư̆m pă. Liên Quốc lĕ ñu, ñu lĕ ƀu djơ̆ ôh ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Ñu lĕ, đang ană plei ñu pô, xích mích plei pô, ƀu djơ̆ liên quan chính quyền ôh. Ih ƀuh yơh mơneč ñu. Ƀu hmâo liên quan chính quyền ñu. Ñu lĕ dah ih mơi ngă ñu, ih lăng ih phao mơi pơdjai ñu mơ̆ hă. Đang ană plei anai anai ñu lĕ. Ƀing ană lŏn ala, ƀing ană plei ñu đôč, ƀu djơ̆ mơi pô ôh, ih ƀuh yơh. Anŭn ñu ngă mơneč anŭn lĕ hơnai lĕ ñu iâu lĕ Yuan tơ Yuan. Ƀôdah ñu ngă ta pơdjai dơ̆ng ta pô. Tui ñu ngă ană mă ană plei pla ñu anŭn mŭk sem ñăp abih ta. Lŏn ala ta mă abih. Yua anŭn hơnai dơ̆ng, mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang. Hơget ñu hơnai dơ̆ng. Ñu lĕ yŭng ñu thâo kơ hội anai ñu ƀu ƀơ̆ng tah. Lĕ ta thâo lĕ. Hơnai hiư̆m pă, ƀu hmâo pha dia hơnai dơ̆ng. Pơ Mi dih, wơ̆t pơ Việt Nam, wơ̆t pơ Thái anai. Hơget ñu lĕ yŭng tah anai. Kâo lĕ ih Yuan mơ̆. Ih lĕ kâo Yuan mơ̆. Ƀu hmâo pha dia, ơi kâo rơkăm, ơi kâo ñu akhan đưm kơ pao ču mră ih lĕ. Kơ ih lĕ, pao kơ kah kơ. Mơ̆n lăm tăm ră. Tăm ră, ơ. Tăm hăm ră. Anŭn sa drơi pai ñu kiăng arăng kơ pao. Anŭn arăng pơmôtô anŭn. Ñu nao pơ tăm anŭn, ñu lĕ yơh tăm tăm, ŏng dlăng yơh. Mră ŏng ƀơ̆ng sah ki ƀơ̆ng sagi anŭn yơh. Lĕ ñu nao pơ anŭn, anŭn mră anŭn sĕ mơ̆. Lĕ anŭn lăng yơh, mră ŏng lăng tăm ƀơ̆ng sah ki, ƀơ̆ng sah ki. Anŭn pô mră anŭn, tăm anŭn lĕ kơmâo lah. Ñu lĕ kâo ayŏng adơi mơi, hơmĭ ma. Ñu ia mbĭt ƀơ̆ng rŏk mbĭt mơ̆n. Hrơi anai ñu pơčôt brư̆, brư̆, brư̆ anŭn, năm pơpơnuh yơh. Kiăng pơpơnuh hiư̆m pă, tơ djai hiư̆m ngă. Iâu pơphan kơđi, ñu lĕ djơ̆ kâo pơdjai ñu pơpơnuh năng tơ ñu ñu dih. Anŭn ki kơdih mơ̆ pha dia mĕt wa. Ih lĕ kâo Yuan, kâo lĕ kơ Yuan. Čô ih lĕ čô Yuan, čô Yuan, ta pơdjai dăng ayŏng adơi ta. Kiăng anŭn ta arăng nao quốc tế hiư̆m pă, quốc tế lĕ mơi ƀu thâo, anŭn, hiư̆m thâo phat kơđi, pơ ta taih tŭ ta lĕ. Ñu kơnơ̆ng tơlơi hiăp đôč. Yuan anŭn mĕt wa ayŏng adơi plei pla. Brơi ih thâo răng ră anai Yuan ñu mčŭt dăng ta pô. Lĕ kah Yuan, lĕ kah Yuan tŭ kơ anŭn bruă anŭn anăm rŭng răng kơ ñu bruă ñu ai ñu. Pô hlơi ñu hiăp Yuan anŭn bruă ñu ai ñu. Ñu anŭn pô ih kah Yuan. Tui mă blet ih ƀuh mă rơmah Yuan. Dah mă blet lĕ ñu lĕ arăng lĕ kâo kah Yuan anŭn ƀuh yơh ană ñu dŏ Yuan. Tui ñu anai yơh. Sa soh anŭn tơlơi hiăp mă blet lĕ hiư̆m pă. Đuaĭ bĕ năm tui ƀing pơmĭn ƀlŏr. Ih ƀuh ƀă. Hiư̆m mă ñu anŭn yua hơget lĕ mă blet rơmah Yuan anŭn krư̆ hrŏm ih mơi. Mơnăng ha dih ñu, mia thun ta krư̆ ñu. Yua hơget ñu nao pơ Mi dih. Dah hmâo bruă arăng, ƀu hmâo bruă anŭn đi čar, ñu nao mơ̆ hă. Ñu hmâo nao anai yơh. Yua anŭn mĕt wa ayŏng adơi plei pla. Ih ƀuh kơ tơlơi hơdră mơneč Yuan anai tui kâo mơi kiăng răk brơi ih ñu iâu chiến dịch Tây Nguyên. Brơi ih ƀuh kâo mă răk biă kơ tơlơi Yuan. Brơi ih ƀuh klă. Yuan anŭn ñu lĕ anai. Chiến dịch mở đầu cuộc tấn công và nổi dậy mùa xuân năm 1975, ñu iâu do quân đội giải phóng Việt Nam miền Nam phát động tấn công ñu iâu với các cuộc tiến công phía quân giải phóng Việt Nam miền Nam. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi ñu ngă anŭn lĕ ñu kiăng prai abih bang hăng tơlơi anŭn mơnuih ñu hlŏng abih kơ ană ƀôn sang wơ̆t ơi yă amĭ ama ta đưm đă ta tlâo tŭ, tlê tlâo ta tŭm ñu iâu người trí thức lĕ. Ƀing rơkơi kơnuk kơna anŭn. Ñu hui abih yơh. Leh dơ̆ng lĕ mơ̆ng anŭn hiư̆m pă, ih ƀuh hăm ñu ƀu dưi dŏ ôh mơ̆ng ƀôn hiư̆m pă, ñu dŏ định cư ƀơi anih čar Campuchia. Lơ̆m anŭn, Sihanouk, ñu tơlơi mơ̆ng anŭn ñu prŏng. Yua anŭn hmâo tŭ jum ñu hmâo dua đảng. Ñu iâu đưm dih anŭn khu Campuchia huĭ mă, khu Campuchia anŭn huĭ anŭn Pol Pot yơh huĭ anŭn yơh. Pol Pot. Ñu iâu hơnai ñu iâu Khmer Đỏ yơh. Khmer Đỏ. Yua anŭn mă mơ̆ng anŭn kơ tui kơ Pol Pot lĕ hăng Campuchia anŭn ñu lĕ đưm đă rah hlâo ƀu hmâo pha ria lơi. Ñu pơčŭt čhur phrâo čŭ mră anŭn. Kơ pơdjai tăng plơi kơ jing ñu brơi brơi pơdjai. Djai ñu iâu Campuchia hơnai arăng tui yap mơ̆ng thế giới anai ñu iâu diệt chủng anŭn. Khmer Đỏ diệt chủng anŭn. Chủng sĕ sĕ Khmer Krom rồi. Anŭn anai. Yua anŭn ta ƀuh kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi pơkơdơ̆ng tơlơi krŭ anai lĕ. Ta khŏm răng, ta khŏm thâo, ta ih khŏm lăng lịch sử ñu. Mơ̆ng pă ñu biă anai. Đa lĕ ƀuh kâo anai abih Phrô lĕ kâo anai. Phrô lĕ. Ñu ƀu thâo abih ôh, kah đa ih lui ngă Phrô tơ mơ̆. Lĕ ih ngă Jrai dơ̆ng ăt ñu hil ih Jrai mơ̆n. Phrô anai thâo lĕ hơdră Phrô anai lĕ yua hơget, kơ yua tơkai tơngan ƀu hmâo pô hlơi djru kơ lah. Mi ƀu djơ̆ tui anai ôh met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Mi kơnơ̆ng hiăp đôč. Ră anai đôč ñu thâo yơh mơ̆ng tơlơi phiăn. Mi hơ rŭk anŭn Mi lĕ. Dua kah. Hă anai tơlơi mĭn Mi kar kaĭ mơ̆n. Tui kâo hmư̆ Rơmah Bli. Rơmah Bli anai ñu ruai anai. Mi lĕ tơdah ih thâo mă ñu lĕ, ñu dŏ hăng ih. Tơdah ih ƀu thâo mă ñu lĕ, ñu dŏ hăng arăng. Hă anai Mi, hă anai ñu dŏ lăng. Ñu lu mơneo kơ Yuan đôč Mi hă anai. Ñu hmư̆ Yuan. Tơ ñu hmư̆ ta lĕ kiăng sui yơh. Yua kơ ta ƀu thâo mă ôh jing. Hiư̆m pă đa lĕ pô dih djơ̆, pô dih djơ̆. Mi ñu dŏ lăng jing. Hă anai Mi ƀơ̆ng nao prăk Yuan yơh hă anai. Anŭn tơdah hơdră ta mă bruă ƀu djơ̆ ôh. Čô lĕ pô anai, čô lĕ pô anai, tơlơi anŭn yơh Mi ñu hmư̆ ta ôh. Yua anŭn kâo ƀuh hơdră anŭn kâo tơkiaŏ tui lăng lịch sử, yŏng lịch sử kơ tơlơi ñu yua anai. Chiến trường về chiến dịch ta Tây Nguyên mă mơ̆ng hlâo truh tar anai. Ñu hmâo ta anai tlâo gưl. Rơnŭk Bajaraka, rơnŭk ñu yua kơ Phrô. Anai Đêga, tlâo mơta anai, rơnŭk anai tlâo mơta anai. Đưm dih ñu hil kơ Bajaraka. Dua anai lĕ ñu hil Phrô, tlâo anai lĕ ñu hil ta Đêga. Anai ñu tui yua mơ̆ ñu lĕ Phrô anai ƀu yơh. Anŭn ñu lĕ hlơi lĕ Phrô hă anai lĕ mơi ƀu chấp nhận ta Phrô yua lĕ kơ thâo Phrô yua tơngan lĕ. Thậm chí Phrô tŭ pơthai anai lu đưm dih. Čar kơ ƀuh. Yua lĕ. Tui anŭn. Pơ kiăng ta ih ƀuh hiư̆m pă lĕ hơdră kơ met wa ayŏng adơi ta tui kring kơ ih lĕ. Tui lui kơ ƀuh anŭn thŭn ñu 1988. Anai 1998 anŭn. 98, 99 anŭn. Mơ̆ ta tơgŭ anŭn lŏ, 80, 85 anŭn. Phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu đôč tuh nao kinh tế mới. Anŭn anai. Lu nao kinh tế mới. Sĭt kơ tuh kinh tế mới. Yuan ñu lĕ anŭn. Đơ lŏn hma Đêga đe tam ñu mă ngă jih. Tơdah mă wĭt thâo mă wĭt ta. Ñu lĕ anŭn arăng tuh mơi dŏ, arăng brơi mơi dŏ lĕ. Ƀơi. Ñu pơdjai kơ ta anŭn, kơnuk kơna Cộng sản lu ñu, lu ênuk kơ blah ngă ñu pơdjai pơ kơtuang. Lĕ ih ngă lĕ tam, ñu pơdjai, hlăm tơlơi mơneč ñu, ñu pia bằng chính trị, ñu pơdjai anŭn, ñu mă lah hma, lŏn hma ta, lah hma ta, lŏn ia ta, ñu huĭ ta, mơ̆ tơlơi ngă ƀơ̆ng, đĭ kơ jar mơdrŏng sah tơlơi hiăp ta anŭn mơ̆ arăng hmư̆. Anŭn anai hĭn anŭn, arăng pia anŭn, ñu pia anŭn, lĕ kơ ông đập lưng ông lŏ. Ñu brơi ƀôn sang anăk Đêga drơi lŏ, ngă kơ drơi. Ñu ƀu ngă ôh. Sĭt ngă, drơi ƀuh yơh, mục sư Kim. Ñu đào tạo mục sư. Hlăm anŭn ñu ƀuh ñu mă, ñu pia chương trình ñu anŭn từ năm 2006 đến năm 2020. Ñu đào tạo 21.118 mục sư. Mơ̆ng anŭn hlăm mơ̆ Maluki. Laih anŭn Siu Tum. Laih anŭn lĕ Aisudrak. Sĭt ngă, anai hĭn ñu pia xu hướng về tôn giáo, về tín ngưỡng. Anŭn ƀôn sang anăk Đêga drơi anŭn, tơlơi đaŏ, mŭt tơlơi đaŏ. Tơdah phŭn dŏ mơ̆ mơ̆ tơlơi đaŏ, tơlơi phân biệt, tơlơi đaŏ anai đaŏ dih ôh. Ƀơi mă đaŏ yơh. Đaŏ, yơh lĕ. Mă mơ̆ng thŭn 2001 mơ̆ng tơlơi kơ lĕ ur triều anŭn. Ñu pia anŭn biểu tình là chuyện dân Yuan là xảy ra là đương nhiên, hlăp čar, djŏp čar mơ̆ tơlơi ur triều snăk. Lĕ phản đối anŭn tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, anŭn mơ̆ng phŭn ñu hrơi thŭn 1975 ñu mă lŏn ia drơi, hrơi 35 pă anŭn truh kơ anai jing anăk Đêga ta ƀrơ̆ hrơi, ƀrơ̆ tơlơi anŭn lĕ hơdip, lĕ kơnăp ñai ƀrơ̆ hrơi anŭn hyu hiă bruă anai ƀrơ̆ dih mơ̆ dih ôh. Phŭn dŏ anŭn huĭ FULRO, huĭ ai hut. Ih mơ̆ng. Anai hĭn anŭn ñu brơi ta hyu hiă ôh. Hrơi hyu hiă lŏn anai lŏn dih anŭn. Brơi mơ̆ hră mơar. Mơ̆ dang ñu lĕ hơnai tong. Hră mơar ñu brơi ôh, không cho phép lĕ. Laih anŭn, pia anŭn tơlơi kơƀĭn, tơlơi đaŏ đing ƀu brơi mơ̆. Anŭn yơh, ƀôn sang drơi ur triều. Ur triều jing lĕ tơlơi ôn hòa. Ur triều mơ̆ng dah anŭn tơlơi ih ngă. Tơlơi tăp mơdưr. Thâo ôh, laih tơlơi ur dah ñu plư tam dai wĕ, mơi srăng mă bruă krah hơdră kơ ih. Djơ̆ ôh, ñu mă čih anăk kamera. Anăk kơi, anăk amĭ kơ ană ama kơ anai, ană tuh, ană krư̆ ba, ră pia anŭn miền Bắc dih. Đa anŭn, anŭn tơlơi kơ Hà Nam, đa anŭn Thanh Hóa. Nam Hà, Thanh Hóa. Nam Hà. Nghệ An đa. Đa Xuân Phước đa, Phú Yên. Lu čô, lu tuh ih ƀâo čô anăk Đêga ta. Ră pia anŭn tơlơi kơ săn săn lĕ, Yuan pia hy sinh. Anŭn tơlơi hy sinh anŭn, đa anŭn, đa mơ̆ klang mă wĭt đa mă djai pơ dih. Anŭn tơlơi anŭn rơngot mă, rơngot snăk tơlơi anŭn. Anŭn Yuan djai drơi. Anai hĭn ñu djai drơi mơ̆n anai hĭn. Ñu djai drơi anŭn. Ñu kơčoč mă, lăng anai Đêga drơi. Ñu lĕ ôh, mă lu jăk ôh lah. Mă sơnah. Wơ̆t čô lĕ nao tơ mă sơnah. Mă Sơn jăk ôh lĕ mă lư ah. Sĭ ngă tơlơi anŭn sĭ jing. Pơkĕ pơlung tơta. Mơsĕ si arăng dlê anŭn lĕ pă drơi mô ih mơ̆ng. Sĭ ngă ih mơ̆ng gu anŭn ñu čang anŭn pơ̆ng dŏ, ih mô ih mơ̆ng anŭn ƀu dưi ôh. Hơdrơi anŭn ƀơ̆ng pơ ƀơi tơm. Ñu laĭ čah. Tlâo drơi ƀu jăk ôh. Ñu laĭ ƀu jăk ôh. Laih anŭn drơi anŭn nao anŭn pơklah đuaĭ tơm hlŏng trôm mơ̆ng gu ñu ƀơ̆ng yơh. Pă drơi anŭn. Sa anŭn mơ̆. Kơnai hĭn sân trường quốc tế Yuan pia. Mô sĭ si kơ ai mă, khăm mă čăm nao tơ anŏ quốc tế. Ƀuh gơ̆ čŭp rup pơ anŏ quốc tế anŭn, anŏ kơ arăng pia samơ̆ ƀing kơƀĭn anŭn. Ui, nao, ñu nao kơ Yuan laih. Ñu nao kơ Yuan, nao kơ Yuan laih. Anŭn sĭ si anŭn ƀuh hĕ. Mục sư Hin, nao Nguyễn Công Chính, ƀuh ñu nao Yuan laih. Lĕ ƀuh ih rong nao lăm Cộng hòa, ƀuh ñu nao Yuan laih. Sĭ ngă, tơlơi anŭn jing djơ̆ ai soh. Tơlơi nao anŭn mŭt anŭn. Soh dih, tơ mŭt tơ nao pul đe ta čăk nao pul Yuan. Ƀiădah tơlơi anŭn nao sân trường anŏ quốc tế anŭn dŏ tơ anŏ quốc hội anŭn tơ anŭn yơh anŭn. Kơnơ̆ng tŭk mbĭt čŭp rup čih čang yơh. Yuan kơ Mi ñu mô đồng minh ñu sĭ si NATO ñu 35, 34 nước. Tơ đồng minh Yuan pia. Anŭn anai anŭn pô dih ngah lĕ pô dih djơ̆ pô dih ngah anŭn. Sĭ bil ñu mô tơlơi ñu, tơlơi ñu ruai tơlơi anai mô či ruai ôh. Mơ̆ dah tam tuôn čai tha čai wơ̆t kơ ayŏng adơi ƀơi Mi dih, wơ̆t kơ ayŏng adơi Việt Nam dih, wơ̆t kơ ta tơlơi anŭn dah anai, či mô tơlơi ngă dih dah anŭn, ană kơ čô ta ñu thâo mơ̆ bruă anai. Thâo. Anŭn anai kâo čang rŭng răng anai. Yua anŭn kâo bơni kơ ih, anŭn bơni kơ abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Tui ta yua ană čơrê pê ta yua kơƀah. Yuan yua pran jua cực đoan dih. Yua anŭn anai tơlơi tui Mi hăng Nga ih. Ñu dah pơmĭn ñu nao Nga hăng cộng sản ñu hil mă ƀơi kiăng nao mă tơngan anai yơh. Ăt nao mă tơngan mơ̆n. Samơ̆ tơlơi blah blah tơlơi mă tơngan mă tơngan mơ̆n. Ƀu hmâo pha ria lu mơta lu črăn lan lĕ kâo pơhmutu kơ mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Arăng ngă sa ră lan. Ƀu djơ̆ arăng ngă sa čơrê ta yơh. Mơ̆ tui čă, mơ̆ tui ñu ƀing ƀuh ƀing ñu nao. Yua lĕ kơ Yuan wĕ. Pơ kiăng Yuan klĕ hĕ ƀing kơ klĕ lĕ anŭn. Pơ ta čơrê ta nao wĕ ta. Yua hơget lĕ tơƀuh. Sa tơ kâo hmư̆ hiăp tơ mơ̆ kâo mă mơ̆ng tơlơi hiăp kâo pơhmutu ană ayŏng adơi ta tơ Mi dih. Anai ñu laĭ anai, mơi ƀu djơ̆ nao ča ôh ñu laĭ. Mi iâu mơi. Mơi nao yơh. Dah Mi mơi iâu mơi ƀu nao ôh. Anŭn kâo đăt kơ hơi kơ ñu anai, kâo laĭ ôh mĕt wa pap ñu. Kơ mơi mơ̆ng Việt Nam arăng tŭ juă lŏn ala tơpơngư mơi dih mơi đuaĭ pơ Thái mơi tui ĕp UN lah. Anŭn kơ arăng kơ jŭ ta. Pơ lĕ anai lĕ anŭn Mi tŭ ĕp ta ta lơi ta. Ta kiăng arăng mă, ta arăng mă bruă pơ ta, ta mă bruă pơ arăng. Arăng čang ta lah ta čang arăng. Đặt một câu hỏi jing lĕ. Yua anŭn anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta abih bang bruă anŭn ta khŏm tui ĕp arăng. Rơnŭk ta anai ƀu hmâo pha ria không ai cho không đâu. Yơh lĕ. Làm mới có ăn, ƀu yơh. Ih nao kah, mă bruă ih hmâo huă mă ƀơ̆ng. Ơi adai ñu pơjing ta tơ anŭn lah. Ƀu djơ̆ ơi lĕ kâo iâu đaŏ ih, kâo iâu lĕ klŏm ban ta ih ƀu ngă anai hiư̆m pă lĕ. Ta mă chiến trường quốc tế mơ̆ kar kaĭ mơ̆. Ta khŏm nao, khŏm kơkuh kâo hrơi anai ih pô. Ơi adai ñu lĕ mơ̆, hlơi hră kơ kâo, hlơi khŏm tơmô kâo ñu ƀuh ih. Hră Mathiơ 7 lăn 7. Ơ lah. Yua tơ anŭn yơh. Mơnuih ta ih lĕ ƀu kiăng khŏk ôh, kiăng Ơi Adai anai khŏk ih. Hơbĭn Ơi Adai anai khŏk ta mĕt, ayŏng wa, plơi pla. Ta nao khŏk ƀơi pơmăng ñu. Hrơi anai ñu ƀu hmâo, hrơi ki, hrơi ki khŏk nanao. Tui si dôm hră anŭn kâo ƀuh tơlơi pơdah. Kơdrêč 3 lăn 20 ñu lĕ. Si ñu lĕ. Nĕ anai kâo dŏ tơ ƀăng phă lĕ kâo khŏk. Lĕ pŏk ƀăng phă kâo ƀăng bĭt ñu. Ñu čang lĕ anŭn brơi ih prŏk pran jua ih. Pơ pran jua anŭn. Pran jua anŭn mơ̆ ayŏng adơi ta, mơ̆ tơlơi khăp. Brơi Ơi Adai git gai ta. Mơ̆ tơlơi khăp. Pơ lĕ ta đaŏ Ơi Adai mơ̆n, kăm pha anŭn tơlơi khăp, tơlơi khăp ƀai ta, ta pơhil ƀing ta anŭn. Ñu pơhiăp, pơhiăp anŭn, độc kơ, lĕ anai. Độc đoan hă? Cực đoan. Cực đoan. Si tui tui. Anŭn čih čăm bruă anŭn mơi čăm tăm tăn yŏng thơ. Wơ̆t kơ Việt Nam, samơ̆ wơ̆t kơ Mi, samơ̆ Thái, samơ̆. Brơi jing sa bĕ. Laih anŭn, ruah pha bĕ, pô mă bruă anai, pô mă bruă adih. Đa pô anai sĭ lĕ hlăm kơ ngăn sa săm lĕ ñu lu kơ điêk. Đa jing ngăn, đa jing jơ̆ng, đa jing kŏ, đa bơnge, đa jing ta. Đăm lĕ kâo anai čang jing ngăn, pô anai čang kâo jing bơnge kâo. Tui ôh. Ơi Adai ñu dăp tơm leh. Yơh leh. Yua anŭn mơ̆n pă, hmư̆ dŏ ayŏng adơi kơ mơi ruă ruê anŭn lĕ ha mơi wơ̆t mơi dŏ pơ Thái anai anŭn ayŏng kah ñu rĭm anai rĭm dih. Pơ anai ñu ôh ayŏng, ta ih dŏ pơ Mi dih. Hiư̆m pă tơ ih lăng, mơ̆ng Mi dih lĕ pơ Việt Nam kâo lu. Mơ̆ng Việt Nam lĕ pơ Thái kâo lu. Tui ih ƀuh hiư̆m pă lĕ. Ñu lĕ ƀu djơ̆ ôh, yua mơ̆ng Mi kâo lu anŭn. Kơ hiăp tơpă mơ̆n. Yơh leh. Samơ̆ kâo lu lĕ, ih thâo pơ Mi anŭn kâo lu ih anăm tui tơ ñu. Ih thâo sa đôč bĕ. Sa tơlơi djơ̆ anŭn yơh. Samơ̆ ñu hiăp ƀơi kâo anŭn thâo, sa ñu glĕ pơ dih kâo ƀu thâo tah. Mơ̆ ôh, kâo mĭn ñu lĕ anŭn, ih đăm tui Mi, ñu dua tŏk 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 anŭn ƀing jing sa bĕ. Ƀĕ ta kâo kơ anŭn, kâo kơ anŭn yơh jing. Ñu mă. Msĕ snăn msĕ arăng lĕ ngă hră sang săp the anăn. Săp the anăn, lĕ hơnơ̆ng yơh, msĕ si arăng săp the, sang săp the. Ƀiădah phòng kơ mthê mthê. Anăn anei msĕ si anăn ƀuôn sang anăn mthê sang, ta ƀuôn hrăm sa sang mthê. Pơ klei anei anăn ta lĕ Việt Nam anăn ƀuôn sang ta mơ̆ng ƀơi Mi dih anăn. Tơdah anăn ñu ƀu jing sa ôh. Ñu lĕ kâo yơh pô dih, pô lĕ kâo, pô dih kâo anăn. Hăng dih anăn hưn dah bĕ klă bĕ ƀuôn sang kơ thâo krao. Kâo yơh kơ arăng mĕ, tăng mĕ ƀuôn sang kơ tui. Anei hưn dah ôh mơ̆n, msĕ si lĕ anăn mă bruă anăn klei mdăp sa ih bli anăn. Arăng mơ̆ hưn kơ ih ôh. Hlăm čĭ phung mă bruă anăn phung ñu pia anăn, quốc phòng anei. Mŏ anak ñu kĭn, yăt lê đei. Ƀuih. Kâo mĭn djŏ yơh. Đúng, Yuăn lĕ. Ƀiădah anăn anei hĭn anăn ñu bí mật anăn hĭn anăn, ñu mâo sân bay, ñu mâo boh tên lửa, ñu mdăp huĭ mơi thâo hă. Kơ djŏ. Anei bruă ñu mă, ñu pia ñu chức vụ ñu, Yuăn pia chức vụ bruă ñu mă, cấp bậc ñu tŭm mơ̆. Ñu pia tơdah ñu sĕ si ñu pia anăn, ñu anăn, pia anăn si Bộ Quốc phòng. Lĕ Bộ Quốc phòng ñu anăn hlăm pô mă bruă ñu tŭm čô. Leh anăn, sa tuần tŭm hrơi ñu mă bruă. Sa thŭn tŭm blơ̆ ñu nao, đĭ nao hrơi họp Quốc hội Mi dih. Leh anei ñu pŏk tơ Thái Lan anei, sa, ñu pia anăn phung jơ̆ng juă ñu pia tơ khan ling ñu. Anăn tơ kơ. Anei hlŏng ƀu mâo blŭ anăn, anăn suông Yuăn lĕ anăn. Dŏ anăn kâo mĭn ƀu djŏ ôh. Yua anăn ta ƀuh anei kơ abih bang bruă yua ta mă bruă ñu lĕ yua ƀu sa lĕ, mrô sa ta ka hmâo hệ thống ih. Mrô dua lĕ abih bang huĭ kơ tơlơi djai. Anăn kâo lĕ mơnuih ta ƀơi lŏn anai met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Tơlơi djai ta hmâo huĭ ôh. Yua hơget kâo kiăng lĕ anăn ta hmâo huĭ tơlơi djai lĕ. Abih bang ta hmâo djai sel đôč. Ră anai ta huĭ kơ tơlơi kơnap. Tơlơi rơmơ̆n pă, tơlơi ruă ta huĭ ră anai. Yua anăn anai ta ngă bruă, yơh. Ƀu huĭ kơ pô dih lĕ huĭ kơ djai, djai anăn đa 70 thŭn pô păt ƀu kiăng ngă ta. Đa lĕ ngă kơ ngă anăn, lĕ ngă khua, tơdah kâo tha tơ kiăng bruă kâo tui ngă khua lĕ. Tơlơi anŭn lĕ ƀu hmâo pha rơ̆ ôh, tơlơi anŭn hơdră kơ ñu yang sat gôm leh tơlơi mĭn. Tơ ñu tam lam sang tơ. Tơ ñu lĕ anŭn kâo mơ̆ dưi ngă kâo khua leh. Tơdah ñu dăm ñu gir, ñu khua lui ar mơ̆ mơ̆ hương ñu. Anŭn ƀing ƀơi Mi lĕ anŭn, snei ñu lĕ. Mơi kơ mơnĕ khua ñu lĕ, mơi mơnĕ. Mơi mơ̆ mơnĕ khua ôh. Thậm chí mơi Yuan pĕ trình độ văn hóa mơi mơ̆ ôh, tŭ hrăm mơ̆ mơ̆ ôh. Leh ƀơi plei pla dih mơ̆ mơ̆ tăm ảnh hưởng ôh, kĭn pô mơ̆ mơ̆ tơm djă kŏ ôh, kâo lĕ pă kơ mơ̆ djă kŏ, phung bruă anai bruă dih. Kơnơ̆ng kâo nao đaŏ, lĕ arăng ngă sat. Tơm juă Yuan pĕ anŭn đàn áp về tôn giáo. Kơnai anai sa či arăng tơm găn arăng krơ̆k đal. Leh mơ̆ dai arăng pĕ anŭn. Anŭn ih brơi mơi lĕ anŭn mơi mă bruă, ih lĕ ih mơi mơnĕ khua ôh, ƀing khua mơi čem trut ih. Brơi ih jing. Brơi ih jing sa čô khua. Mơi pơgop ih, čang brơi ih jing sa boh sang Yuan một gia đình. Anŭn ih brơi anŭn ih rơmah bli leh anŭn. Ơ mơ̆n. Mơi tơguan ih, ƀơi Mi mơi thâo mă bruă hrĕ. Blŭ kâo lăng blŭ amăng Yuan pia, blŭ anŭn. Kâo blŭ nghiêm túc, kâo mŭt nghiêm túc. Ñu trả lời mơ̆ nghiêm túc ôh. Anai sĕ si ba kơsơr ƀơi khăp mơ̆n. Mŭt ih kơi anŭn. Ih kơi anŭn ih mơ̆ mơ̆ ih, ƀu thâo mơ̆ ih, kâo klei kâo mŭt. Ih trả lời ƀu djơ̆ klei kâo mŭt ôh. Kâo ih mŭt lăng anai pia Thụy Điển anŭn. Ih ủng hộ mơ̆ Thụy Điển điêt prong hă. Leh anŭn tơdah anŏ, dlê ia săk lơ anai dih anŭn. Ih giải thích rõ ràng mơ̆. Đừng nói ừ, nhưng mơ̆ tui ôh, blŭ klă. Săn mơ̆ anai. Kâo čang brơi mŭt, thâo krăl bruă ih mă, ô, kâo lăi djŏ tih, ta mơ̆ văn phòng, sĕ si mă lư anai mơ̆ văn phòng anai. Mă tỉnh ñu đàng hoàng, ñu mơ̆ văn phòng đàng hoàng. Anŭn kơ, leh anŭn, leh anŭn mă bruă kơ ñu, phung ñu mă bruă tŭm čô kơ ñu. Kâo lăi kơ ih ayŏng adơi anai. Kơ tăm ảnh hưởng mơi anai hĭn, ti čar Việt Nam mơ̆ leh, anai tăm hương. Ñu brơi đăm blŭ mơ̆ ôh sat klei mă Sơn, wơ̆t kơ mă Lư. Leh anŭn ih Kuñ, leh anŭn ih Thanh ih Ban, leh anŭn Hbông, wơ̆t kơ mă Her. Kơ yua dah phung ñu anŭn ñu lĕ anŭn, ñu blŭ, ñu xuyên tạc, ñu bóp méo sự thật Cộng sản Việt Nam ñu lĕ. Leh ñu anŭn lôi kéo ih, rơi vào pháp luật. Mơi tăm ảnh hưởng lĕ snăn. Mơi tăm ảnh hưởng quốc tế mơ̆ mơ̆ ôh, ih ăt snăn mơ̆. Ih tăm ảnh hưởng ti Việt Nam snăn đôč công an ñu thâo ih. Ñu huĭ kơ ih. Blŭ huĭ kơ ih mơ̆ klei jak ba, klei pia anŭn, mơ̆ săp hlơi tơi săp ih. Ƀiă ta tăm ti quốc tế, chắc chắn ih mơ̆, ta ih mơ̆ anŭn ƀuh leh, ñu pia, ñu rup rap, pia rup leh anŭn. Hoa Kỳ anai ñu mơ̆ lah, klei mrơm dih anŭn hơdeh, arăng tăm ih anŭn, arăng ăt quay phim chụp ảnh ih tar ƀar mơ̆. Hoa Kỳ đài RFA anŭn ăt ƀuh mơ̆. Yua dah ƀing ih mơ̆ mă bruă ôh blŭ đôč, chỉ có nói mà không làm. Yua snăn mĕt wa ah, tơlơi anai kâo abih bang bruă anŭn tơlơi anai kâo ƀuh anai. Kâo hmâo hiăp tăm brơi tăm dih kâo hiăp mơ̆ mĕt wa ayŏng adơi ta. Anŭn ñu lĕ anai ơ mơ̆n, mơi ngă lăng. Ih ƀuh yơh. Mơi ngă lăng dah dưi, mơi ƀu khĭn lĕ ôh, mơi hmâo tơlơi dưi. Anŭn ih dŏ sui ngăm pô pơhiăp anŭn. Pô đaŏ Ơi Adai lah, đaŏ lông lăng Ơi Adai hmâo sĭt hă ƀu. Tŭ đing jing. Ơi Adai dah Ơi Adai sĭt anŭn, djơ̆ mơ̆ dah Ơi Adai ƀu sĭt hĭ mơak mơ̆n. Anai yơh. Tui kâo pô hmâo ôh met wa ayŏng adơi. Bruă lŏn čar kâo thâo hlâo dêh jing, dah rơnŭk kâo anai ƀu jing, ană kâo jing mơ̆n. Ñu mâo, ñu mâo, ñu yua khuyết điểm ta mĭn anŭn. Ñu mâo sự quyết định. Ta mâo xu hướng, phương hướng, ta anai phương hướng, ta bruă ta mă anai khoảng 5 năm lŏ ta sẽ thành công. Ta mâo xu hướng, ñu pia, mâo hơdră ñu. Anai mâo čăp mâo hơdră kâo đa tui čang năng ngă. Ih lăng ñu hiăp anai lĕ ñu lĕ anŭn mơi mă lăng mơ̆n, dah tui. Djơ̆ mơ̆, mơi ƀu khĭn lĕ, tui 100%. Tơdah ƀu tui, tơdah ñu thâo hiăp anai, tơ mơnuih thâo đĭ čar hŏ. Ñu lĕ anai. Anai mơi ngă yơh, bruă anai hơdră anai mơi rơbat. Ƀu tui hơdră anai mơi nao bruă hơdră anai mơ̆n ah. Djơ̆ lĕ. Hlâo tui tui yơh. Djơ̆ lĕ. Anŭn khuyết điểm ƀing krŭ anŭn. Anŭn Yuan pia anŭn xu hướng anŭn. Phương hướng anŭn. Anai lĕ ngă lăng mơ̆n ah, dah tui, hiam dah ƀu tui mơi pơdơi kơ yơh. Ƀu yơh. Pô lĕ pô thiệt hại ƀôn sang. Ƀôn sang djai yơh. Ƀôn sang djai. Msĕ si mơi anai pô. Mơi yom thơr. Ƀôn sang, brơi tui ƀing ih, tui mâo lĕ khua drơi, tui mâo tơlơi pô ƀing mă bruă drơi. Cuối cùng ƀing jing blŏ anŭn, mơi anai djai ai mang anai. Dah mơ̆ ƀing pơkŏ dih pơ Mi dih, quốc tế chấp nhận ta, mơi sut đuaĭ kơ soh hĭ ngă bruă anai. UN kăn čem ta lah. Mơi dŏ ti anăn UN mâo čem mơi. Wơ̆t ƀing dŏ pơ Mi dih lah, lui pih yơh bruă anai. Yua anai hơdră anai lĕ, hơdră arăng mă bruă hăng tơlơi keh kal. Ta ƀu djơ̆ anai sua lŏn Hà Nội, lŏn mă lŏn Trung Quốc ôh. Ta lŏn ala ta pô người dân bản địa ta lĕ pô ƀuh lŏn ah. Yua anŭn ta hmâo tơlơi tui anai. Wơ̆t pơ Mi dih dah ñu quyết điểm tui hăng sĕ ayŏng adơi plơi pla mơi dŏ pơ Thái anai lĕ. 100% dah či quyết pơ ta. Sa dua kâo tơlơi anai lĕ mâo pia anŭn chấm dứt, tơmơi chấm dứt. Tơmơi duyên hŏ. Pô duyên hŏ. Ñu mă bruă sĭt tui tăm. Pơ ñu lĕ ƀing pơ Thái anai mă bruă kơ ñu, pơ Việt Nam dih. Srăng tui ñu. Wơ̆t kơ Mi dih, tui kâo, ƀu tui kâo. Ih srăng thiệt thòi. Mơ̆ ta, tơdah jing lĕ lah, ih srăng hăng kâo đối mặt. Duyên pia. Ñu anŭn ñu. Mă bruă anŭn kâo lăng anŭn pô kơ mŭt čang mŭt, mŭt čang kơ biă biă sa mă hăng ngui, sa ngơr đôč. Lĕ mă bruă dih anai lĕ anŭn, mơi mă bruă lăng, tui ƀu tui. Blŭ hiăp anŭn hiăp dam tŏ. Thut anŭn lah. Thut anŭn, blŭ anŭn. Anai ta jao Ơi Adai ñu lĕ. Ih ƀuh. Tŏh Ơi Adai anŭn bruă ñu ƀu dưi ngă ta jao Ơi Adai kơ yơh. Si Ơi Adai lĕ. Ơi Adai brơi lĕ ta tơlơi pơmĭn ta, pran jua Ơi Adai brơi ta anai yơh. Ngin thâo jua. Mlan dua dih anŭn Nga blah Ukraina anŭn Mi hă lĕ Ơi Adai pơ nao phao tuang. Ăt mơnuih mơ̆ yơh. Mơnuih kơ ƀu pô Ơi Adai pơ. Kơ pioh mông, pioh mông anŭn tơlơi mă kơ thâo kling Yuan pia, tơlơi kơ jam ngă thiam, tơlơi kơ nao hăng tơlơi kơ Yuan lĕ mă kơ kling. Lĕ anŭn ƀiă ta sĭt tao Ukraine ñu ăt gọi điện thoại mă arăng iâu ñu anŭn sĭt ngă. Ih đuaĭ tơ anŭn. Kâo čang đuaĭ čăk kơ djai hlăm ƀôn sang tơ mơ̆. Kâo brơi ih rô pơphao kơtuang đôč kơ lĕ. Ăt anŭn mơ̆ kơ lĕ. Anai, kơ anai Ơi Adai đŏk, anai hrăm, Yuan mơi học thừa anŭn, hrăm lơbih. Hrăm lơbih đeh hrăm. Anŭn kâo ƀuh anai lĕ, yua kâo kŏn ƀuh lĕ ih met wa ayŏng adơi ƀôn sang pap ñe, kơ mơi ruă ruai tơ ayŏng adơi, kơ mơi dŏ djơ̆ tơ ih mă. Tơ ƀu djơ̆ anai ta hrăm bit. Yua anŭn tơlơi anai một phần lĕ mơi ƀu djơ̆ mơi hiăp hil nač tơ ih ôh. Mơi hŏk ƀă mơi bơni tơ ih met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi mtrŭt sar ih. Mtrŭt sar hao ih. Mtrŭt ih brơi ih ngă phrang. Mơi lĕ ƀu djơ̆ năng tui kơnuk kơna cộng sản ñu lĕ, lĕ ƀu djơ̆ năng tui ƀing ih pơmĭn lĕ mơi anai blŭ mơi anai tăm lĕ kiăng ngă khua mơ̆ ôh. Mơi anai čih čơ ô ka ƀu wil lĕ lah met wa ayŏng adơi. Mơi čih čơ ô ka wil ôh. Mơi đĭ rŏng rơmô. Čoh hma mơi kơdê. Mơi kơnơ̆ng pơhiăp anai lĕ pơkiăng čuh lŏm tơ ih mă bruă hmâo pran jua hur har brơi truh quốc tế dih. Anăm pô pơtuh anai kah Yuan, pô dih kah Yuan. Tơlơi anŭn kơ tĕ cộng sản ñu hŏk. Ta pơdjai tui kơ ruă ruai pai ñu hŏk anai yơh pai ƀing Yuan anai pai ñu. Thâo mơneč. Ñu čŭp sut ta pơpơnuh dăng ta djai dăng ta ñu poh tơngan anai. Kiăng poh tơngan ta djai djai ta hiư̆m pă. Ană ta ñu mă bơnai ta ñu dŏ yơh. Kiăng lŏn ala ta ñu sĭ kơ Trung Quốc yơh. Ti lŏn ih nao, kiăng lŏn ih ñu suă biă. Ih jing ƀu mơnuih, ƀu hmâo mơnuih, ƀu hmâo quốc tịch, ƀu hmâo lŏn ala. Người vô gia cư ih jing. Dŏ čai yơh. Msĕ arăng ruăč, arăng ruăč kơ hmâo, tơlơi arăng ruăč kơ hmâo hơdrŏm, kơ hmâo amăng yơh, čim kơ hmâo ruh yơh. Pơ ta ƀu hmâo ta ta. Anai arăng mơ̆ hing čih leh. Tar ƀar leh arăng mơ̆ hing. Tar ƀar. Mơ̆ hing cộng sản đôč ñu kăt quan tâm. Cộng sản thâo lĕ ih mŭt, ih duen, ih rong. Mă dăp pia anŭn ti Mi ti anŭn sa čin ih hin. Leh kơ pul mă čăm, kơ pul mă tra. Tơdah hrơi tơi ƀu ngă jing jing ñu lăng ƀôn sang anŭn. Hơngah čai hơngah tơlơi ñu tăm, ñu đau đŏk ƀing ih tơm ih đau kŭn ñu tŭl hŏng teh anŭn čin. Ih kơ. Ƀuh mă, sơkăk djai leh. Ih thom djai leh, mơ̆ hing ih thom hă. Mơ̆ hing đôč. Ih thom djai leh. Sa leh pôn ƀôn anai leh đĭ sang tao. Mă lơi. Nah, dê, dê. Mă dê biă mă anŭn ih khua anŭn. Nah, ƀuh mơ̆n. Hrơi tơi anŭn ƀing ih anŭn čih, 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 čih. Kơ lĕ chắc chắn lĕ djai ñu tơm trao kŭn ƀơ̆ anŏk ƀơ̆ng huă. Tơdah ƀu jing khua chính thức. Mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ih kiểm tra mơ̆n. Anŏ dŏ ih gak mơ̆n. Ñu djai hĭ pô, ih, pô ayŏng khua anai, ayŏng khua mơkăn. Sĭ sĭ, ih lâo, Mi lâo sĭ sĭ, ih kơ tổng thống gĕt anŭn. Ám sát. Mâo tổng thống mơkăn. Sĭ sĭ, Cộng sản Việt Nam mâo hĭ anŭn. Mă điện thoại. Mă điện thoại pô. Alo. ฮัลโหลครับ ชื่ออะไรครับ Snăn, tơdah drei khua chính thức kăn, drei mơ̆ bảo vệ kơ anai. Tơdah mơ̆ khua chính thức kăn ta mâo khăn nao blei mơnơ̆ng ƀơ̆ng ta kiểm tra mơ̆n ƀơ̆ng huă. Ví dụ, djŏ trao kun. Anŭn ta, tơdah anai, tơdah ih djai hĭ. Laih anŭn pô pơkăn đĭ, sĭ sĭ, pia anŭn Trần Đại Quang djai. Laih mlan dua mlan brei pơkăn thâo. Ta mâo tổ chức laih, chắc đĭ laih. Msĕ si anai hĭn, msĕ si ai khua mơčăm hŏ. Arăng hrăm ar ta mâo biă. Lĕ msĕ Y Duen hŏ. Tơ̆ng dưi biă. Đĭ anŭn dua čô anŭn, dua čô anŭn ta mâo lơbuh hĕ anŭn. Hlơi pô dưi, dưi ngă, dưi kơ anŭn, ƀu dưi ôh. Anŭn ta pô hĕ čon hĕ čih, laih đào tạo anŭn hrăm hĕ čih. Djai pô anai pơkăn thâo, djai pơkăn anai, djai met tĕt môn. Djai dôn tĕt ai. Anŭn kơ thâo jing. Anai hlŏng ƀu jing kơ ta anai. Anŭn yua tơ anŭn anai met wa plơi pla ƀuôn sang kơ tơlơi mơi ruă ruai tơ ayŏng adơi kơ mơi anai lĕ, mơi kiăng tơ ih pih pang bruă đưm đă hlâo, ƀuah kơ Wiam Mơthom gơ̆. Mă bruă ƀu djơ̆. Ƀu hmâo kŏ kô. Ta thâo lĕ Wiam Mơthom ñu rơbat lĕ, mă bruă đưm tơ lĕ, ƀu hmâo tơlơi anŭn. Hệ thống ôh jing. Ta thâo lĕ ñu hmâo hệ thống hiư̆m pă. Ta khŏm tiap hệ thống wơ̆t ta. Mơ̆ tơ ih kâo anai lah, mơ̆ ta pă mia čô ta ƀing gah đuaĭ YouTube anai nah. Mơ̆ tơ Y Quynh anai, Y Thanh anai, ih anai, kâo anai anai yơh. Hơpŏng anai, Mă Her năm čô ta. Mơ̆ tơ djai hĭ ih kâo, kiăng djai kâo lĕ, Mă Her lĕ. Kiăng djai Mă Her lĕ, Quynh lĕ. Kiăng djai Quynh lĕ. Kơ tiap rui anai kơ cộng sản ñu huĭ lah. Anai hmâo đa đột tập bih, hơčâo thâo mă drŏng, hơčâo arăng pơnah tŭng, hơčâo anŭn. Leh, ƀu ta. Ƀu thâo, ƀu thâo ta. Tơpeh sang kơ kar kaĭ ƀu dăp meh, anai phŏ ta hmâo tơpeh pơkŏn. Anai hmâo lĕ ôh, kơnơ̆ng hiăp mă đôč, hmâo yơh, hmâo yơh arăng ƀu pơdah ƀơi gih ôh, ta arăng pơdah ƀơi gih huĭ arăng pơdjai. Tơlơi anai kâo hmư̆ lăm ƀơi Mi dih, ñu laĭ anai, tơlơi kâo mơ̆ laĭ anŭn ôh. Nhưng mà chắc chắn ayŏng adơi ta pơtih ñu laĭ anai. Anai tơkŭn lŭm tŭm anai kơ ta ƀu čon ngă khua. Tơdah kâo mĭn kơyâo anŭn, ih čang ngă sang prŏng anŭn, kŭn đu kơyâo yơh kơ. Djŏp ƀĕ kơyâo sang mă prŏng, ngă sang prŏng tăm yơh, ƀu dưi ôh. Sang đet tŭ. Mĭn sao kơyâo ta đu leh, ta ngă sang đet tŭ mơ̆n, mĭn lĕ mâo leh sang. Anŭn yơh. Anai Yuan pia, anăk đe pia anŭn hrăt kê anŭn mơ̆ jing ñu hơjê, hrăt mơ̆ jing hơjê, hrăt kê mơ̆ jing sang, hrăt lang mơ̆ jing pơ̆k. Chính chân lĕ anŭn, hai mơ̆ đu đu. Sang đet tŭ, sang prŏng tŭ, ăt sang mơ̆ ră pia. Mĭn lĕ mâo sang. Thâo kơ pul ƀing anŭn hŏ, sĕ si dua tlâo čô hŏ. Y Mut Y Duen. Leh Y Rong, kơbiă mơ̆ tơ̆ng Yuan hŏ, tơ̆ng mục sư Hin, kơbiă mơ̆ tơ̆ng Yuan hŏ. Leh anŭn ai khua mơčăm, leh anŭn čih čang ƀing kăn kơ ƀâo dlăng, leh pơmui khả năng ƀă. Brơi kơ ngă ayŏng khua leh phŏ tơ kĭ, kơ jing krip leh mơ̆ hrăm ar anŭn mi kĭ krip leh tơ̆ng. Tơ hrơi tơ anŭn pô tơ djai, pô tơ thâo. Pô tơ djai, pô tơ thâo. Năng kơ mơ̆ leh. Kơ dŏ nao. Yua anŭn kâo ƀuh tleh lah, kơ ană mơnuih ƀuôn sang tleh pơmĭn ta anŭn, tơdu ai sa dua anŭn ñu ƀuh kiăng dlăng ñu yua thông tin tơlơi pơhing, tơlơi pơkơdơ̆ng bruă lăm čar ôh či. Yua kơ mĭn lăng ta anŭn yơh, ñu thâo mă. Pơmĭn mă đôč pĕt mă, ngă. Pơmĭn mă rơwe, anŭn kơ mĭn. Anŭn pap ñe met wa, kơ tơlơi anai mơi ruă rơwe anai lĕ mơi kiăng tơ ih hiư̆m pă. Ră anai, mă bruă hiư̆m ta mă bruă. Brơi kơ ană ƀuôn sang ñu thâo ta. Tơdah ta mă bruă anŭn ƀu ană ƀuôn sang ñu ƀu thâo ta ôh. Ană plơi pla ñu ta ƀuh leh. Tơlơi anŭn ta mơ̆ hmâo pô hlơi tui ta ôh. Thậm chí quốc tế lĕ ñu kăn thâo krăn ta leh. Yua anŭn tơlơi krŭ, tơlơi khăp, tơlơi wai lăng, tơlơi khăp ta lu mă hiăp ƀơ̆ng bah, thâo khăp sĭt yơh. Anŏ ngă hơnai, dŏ dlăng đôč yơh. Ană, wơ̆t ană ƀuôn sang ta dŏ dlăng wơ̆t mơi hơnai, mơi lĕ jing ană ƀuôn sang. Anŭn ră anai ayŏng adơi ta hơnai lĕ ta mă bruă khŏm hmâo hệ thống, khŏm hmâo tơpul. Pih păng čring črê đeh na sa đôč. Anŭn anai ayŏng adơi ta dŏ pơ Mi ta ƀu gih anăm ngă ôh djai ană plơi pla ta ñu lĕ. Sa dua dơ̆ng bruă anai kơ̆n kiăng bruă ƀĕ ta ngă. Anŭn kâo đăp kơ hơi kơ lĕ ñu anai, ơ met ơ wa kơ lĕ. Pơ tơdah ih lĕ kiăng bruă ngă kơ či kiăng dŏ, tơdah kơ či kiăng. Bruă mơ̆ng anai tơpul sang, ih či ngă sang ih nao trông kơ meh yơh, yua hlang anai yơh. Trơi skal. Ih nao ngă sang ih anŭn, riăp ngă sang anŭn. Pơ sang ih leh leh ih trông tơ meh či meh či ngă dơ̆ng. Bruă kơđi čar hmâo pha riâo lah. Čang či ka ƀu leh anai mơi dŏ pơdah mơi dŏ ngă. Kiăng kơ ih gum gôp tơlơi pơmĭn, gum gôp kơ bruă ngă. Djru ngă sang brơi pơleh hĭ sang anŭn. Mơ̆ng leh sang ta ƀu kiăng ngă tah. Leh sang kơ ta kiăng ngă, kơnơ̆ng ta pui ƀơ̆ng ang yơh. Snăn anai kâo čang brơi kâo kơtrô rơklek soh ƀing ñu. Ih dŏ ăl tŏ tơ kâo, ih ayŏng adơi, ih met wa ƀing ih dŏ ăl tŏ tơ kâo. Tơlơi soh ƀing ih, tơlơi thâo ih mơ̆ yơh. Tơlơi ih bruă hing ang ƀơi Mi mơ̆ yơh. Sa mta đôč tơlơi soh ih, ih mơ̆ pơgôp ôh. Ih mơ̆ đĭ ih pô. Tơmơ̆ ih hăng kâo anŭn, kâo mơ̆ či ôh, tha thứ kơ ih ôh. Či thâo jing. Ih ngă bĕ, ih pap brơi bĕ, ih lŏ gŭ ƀing ih bĕ. Ih ngă anai djơ̆ kơ mă lư ôh. Djơ̆ kơ kâo ôh, ih ngă kơ ƀôn sang. Sĭt sĭt ană kơ čô ta. Pơ plơi pla dih. Tơdah anai ih bất chấp nao kâo. Ih bất chấp nao, tơlơi anai ñu kéo dài nao Yuan bĕ, ñu dŏ nao, dŏ nao. Sĭt ñu jing, ƀôn sang ta kơnăp jai, kơnăp jai. Anŭn lĕ, ih luă gŭ bĕ. Kơtang găp ƀing ih. Ih mă ngăn bĭt bĕ. Lăng dăp ƀing, găp ƀing ih. Mơnuih sa kơ yua tơlơi đaŏ pap brơi kơ ƀing ta. 77, 77. Laih anŭn dua anŭn quyền lợi ƀôn sang ta. Anŭn, ƀôn sang đăm lăng kơ ñu, đăm lăng kơ tơmơ̆ anai ih Duan, kơ lăng mơ̆ kơ mă čăm. Lĕ mă čăm, kơ lăng mơ̆ kơ mă ih Duan. Ƀiădah čih čang, đe lăng ƀôn sang dih. Đe djă ngăn ngă mơak bĕ kơ ƀôn sang. Anŭn kâo čang lĕ. Tơdah anai ih mơ̆ ngă mơak anŭn. Tơlơi khăp ƀôn sang anŭn, tơmơ̆ tơlơi khăp ƀôn sang. Ƀôn sang tơlơi kơnăp jai, kơnăp jai ƀôn sang. Anai kâo mă điểm yếu ñu anai, ayŏng adơi ƀôn sang ta ka ƀu thâo điểm yếu, Yuan pia điểm yếu ñu. Tơlơi đô anŭn tơdu ƀing ñu. Yua hơget lĕ. Đa kâo lĕ hiư̆m pă ƀing ih ƀu thâo pơgôp ba, ƀu dŏ ih rai pơ Mi ka thâo mơ̆n ah ñu lĕ anŭn. Ta dŏ tơ ƀang dih ƀu dưi gum gôp, tăp năng bưp kăn bưp tui lĕ. Kơ yua hơget. Anŭn kâo lĕ anai anŭn, kâo yŏng sa boh điện thoại anai. Điện thoại anŭn kơ thơ răng kra anai. Mơ̆ng điện thoại ih dưi mŭt 20 čô, 30 čô lah. Wơ̆t pơ Mi, pơ Prăng, Pháp anai ih tao ñu hơplư̆ tăm, mơ̆ng ih huă sơi anŭn mă ih họp tui mơ̆n. Ƀu djơ̆ ih kiăng anŭn bưp tŭng ta ôh. Ih črông sai met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ih khŏm tao ñu anai, lu mơ̆ng điện thoại anai ñu hmâo ứng dụng ñu lu. Telegram yua mơ̆ yơh, WhatsApp yua mơ̆ yơh. Lu lĕ Signal yua mơ̆. Yua lĕ Signal lah. Lu mơ̆ng Vivo yua mơ̆ mơ̆ng anai. Djăp điện thoại anai tui yua ta tui họp. Zoom, Zoom, Zoom ñu mơ̆. Yua anŭn kơ ta hmâo găp. Yuan či ƀing phát triển. Rơnŭk ta anai thời buổi hiện đại. Ƀu kiăng kâo nao pơ sang iâu Dùng ta thâo internet črông sai. Ñu pia Yuan anai. Thời buổi internet anai. Kơnơ̆ng kâo tưm điện thoại mơ̆ng kâo huă sơi ñu mơ̆ ĕt mơ̆. Ñu kơ phê mơguah ta mă ta tui bưp. Tuh čô, dua tuh čô mơ̆ng điện thoại anai ta tui hiăp dih. Điện thoại anai. Yua anŭn ayŏng adơi ta ƀu kŭt sem ôh, yua anŭn met wa. Hlơi ayŏng adơi gơ̆ thâo hluh lĕ, lĕ hĭ gơ̆ gah Yuan. Hlơi gơ̆ thâo ƀuh biă, lĕ gơ̆ pơđĭ pô gơ̆. Yua tơ anŭn yơh. Ta ƀu kŭt tui duah ôh jing. Čih čang bruă anŭn kơ ƀuh lĕ snei. Tơlơi adơi anŭn mơ̆ tơlơi khăp ôh ta sa. Tơ ta tơlơi khăp mơ̆, tơlơi ta tui duah. Dua, tơlơi tlâo anŭn pia anŭn, tơlơi anŭn pia anŭn, drơi mơ̆ng pia, hrơi mông ôh. Thời gian jing pia. Thời gian kơ, mơ̆ng hrơi sa truh hrơi năm. Mă bruă anai, anŭn pơthai lĕ mă bruă thăm ngăn thŭk wăn, thŭk wăn. Prăk kơ ană quyền lợi ih pô. Kơ ƀông anŭn puai lĕ lŏn čar. Anai, ih pioh yơh. Năm hrơi, tơma pă hrơi ih mă bruă, dua hrơi ih pioh kơ ƀing ih, mă bruă kơ lŏn čar. Pioh hrơi mông nao tuă sưn mơ̆n lăng, ayŏng adơi. Pơđĭ ai, pơđĭ pran. Nao iâu mthưr pơgôp. Ƀu mă. Ƀu ngă ôh. Čang nao mă bruă nana thŭk wăn, thŭk wăn, thai lĕ thŭk wăn yơh. Anai. Tơdah ñu mơ̆ văn phòng ñu ƀâo chính thức tê anai. Ñu dŏ mă bruă ñu ƀơ̆ng prăk mlan, arăng, prăk mlan arăng ru brơi. Sa ai tiê ru brơi. Tơmơ̆ anŭn hơmlan anŭn dŭm đŏng brơi anŭn prăk mlan ƀing ta. Anai, kơ mơ̆. Anai djơ̆ ôh, kơ mơ̆ ôh, hiăp đôč. Hiăp đôč mơ̆ mă bruă, mơ̆ pioh hrơi ôh. Hlăk mă bruă Mi anŭn ngă, rao dêh Mi anŭn. Alo. Anŭn dŏ ngă ayŏng. Anai mơi hlăk họp. Họp kơt, nah đe lĕ họp blan. Mơ̆ bruă. Yua anŭn anai met wa, kơ tơlơi anai mơi hiăp tơlơi, mơi kiăng ta ƀuh klă, lĕ thâo pơhiăp kơ ta hơdră ta mă bruă mơ̆ng anai pơ anăp, ƀing anăm pih păng, anăm yua ôh tơlơi hil. Tơlơi hil ñu ƀu thâo jing bruă ôh. Ta tưm bruă hăng tơlơi anai lĕ, ta mă tơlơi gir hil anŭn kah, ta thâo gir brơi ñu kiăng bruă. Lĕ ta anăm lĕ luh hăng arăng plư kơ ta ôh, ră anai arăng anai lu. Hơnai lĕ tơpul Yuan ñu kiăng tuh prăk ană ƀôn sang ih dŏ pơ Mi, djru prăk ih pơ Mi mơ̆, mơi dŏ pơ Thái kiăng ñu djru ñu ih ƀuh mơ̆, Yuan. Yuan hăng ta rŏh đôč ñu anai yơh. Samơ̆ rĭm blan Yuan lĕ tuh brơi pơ Thái anai lah. Lă đa djru brơi anŭn, čri ta ƀuh. Yua hơget lĕ. Đa lĕ ƀuh mơi thâo djru, mơi thâo hmâo hrăm ar ôh. Mơi kiăng trŭn anai mơi ƀu dưi ngă ôh, tơlơi anŭn ha čô dua čô đôč lah ngă lah. Ƀuh hmâo pô hlơi ngă ôh. Pơ anai Yuan hiư̆m ñu, pơ ta hiư̆m ta. Pơ Yuan anai pơ Mi mơ̆n ta, anai pơ Mi mơ̆n ta anai yơh. Pơ Yuan dưi ngă, pơ ta kơ ta ƀu dưi ngă. Yuan anŭn ôh met wa, anŭn tơlơi đặt câu hỏi hŏ, mơi ƀu djơ̆ ƀuh ih ôh. Ta đaŏ Ơi Adai, ih mă bruă ih pơyơr Ơi Adai mơ̆n. Pơ ngă bruă đĭ čar, ih khŏm pơyơr đĭ čar mơ̆n yơh. Ih đaŏ Ơi Adai anŭn, ih mơi, ih tui hluai ih hmâo yơh. Tui hluai thun ih yua, ih dŏ Việt Nam, ih dŏ pơ Mi, ih pơyơr čar 10 ta ih hmâo. Ơi Adai brơi lĕ ih hmâo pran jua. Pơ mă bruă đĭ čar, lui lu bruă Ơi Adai ih hmâo 10 baht, 10 sen. Pơ mă bruă đĭ čar 1 sen wai gơ̆. Anŭn kah. Lŏ yang thâo, mơnuih thâo, yang thâo ră pia. Ih lĕ kiăng kơ yang đôč thâo, mơnuih ƀu thâo hiư̆m pă. Yua lĕ tơlơi anai anŭn ta mơ̆ ƀuah ôh. Tui lĕ Yuan lĕ anai, ih pơblang ƀiă Yuan lĕ, mình cho có hai con mắt, arăng 100 con mắt. Có nghĩa là gì? Có nghĩa là arăng ƀuh čih čang, tơlơi kơ bruă ta mă. Arăng dŏ taih, arăng ƀuh. Ta anŭn ta ƀu thâo. Yuan pia anŭn, kâo hmư̆ Yuan pia lĕ, tơlơi Yuan ñu pia sa anai. Ñu lĕ anŭn, cái đúng cũng có cái sai, cái sai cũng có cái đúng, đe có đúng cái sai. Tơdah djŏ bruă drơi. Sĕ tơ mơi blŭ anai, djŏ, tơlơi mơi blŭ, ƀiădah blŭ lu đe, ăt mơ̆ mơ̆ ƀuh soh. Soh mơ̆ mơ̆ ƀuh djơ̆. Tơlơi mơi soh, ƀiădah mơi blŭ lu đe, ăt mơ̆ mơ̆ tơlơi djŏ. Snăn ƀiădah wa. Mơi tơlơi mơi čang nao anai, nao dŏ ayŏng adơi mơi, tơlơi mơi tren tle anai, mơi čang ăl anŭn, kơ yua dah. Mơi ăl pran jua mơi, ăl kơ mơi pô, mơi ăl kơ ih ôh. Ăl pran jua mơi. Kơnĕ si ƀing ih dêh anŭn. Dêh ƀing ih. Pô mgăt tăn, tơm mgăt tăn, thâo djŏ ôh. Pơkŏ ƀing djŏ čing. Anŭn anŭn. Anŭn mơi ngă anŭn sĕ si anŭn ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ tlam, ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ êgao. Ayŏng adơi ta dŏ mơ̆ng Mi mơ̆ng thŭn 1975 truh kơ anai. Truh thŭn 22 anai anai dŭm 48 thŭn laih. Sĕ 48 thŭn laih anŭn, anŭn ƀiă anŭn, truh sa tơlơi hơdip mơnuih, một đời người. Một đời người. Jing anŭn sĕ ngă Yuan lĕ 60 năm cuộc đời mơ̆n. Anŭn, ƀiă lŏ, ta tha mua laih. Ƀrư̆ tha, ƀrư̆ mua, ƀrư̆ ta tơlơi mă bruă ngă mưn, ngă rin ƀơi dih. Anŭn mă bruă công ty anai dih, anŭn wơ̆t mă bruă anai dih jing. Ta mă bruă yơh. Mă bruă pơleh ƀôn sang. Mơi đuaĭ hrơi tơ anai anŭn kơ yua anŭn tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ anai sĭt tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ bình thường đôč, Yuan pia anŭn mơ̆ mơ̆, đaŏ anŭn mơi čang yơh. Čang brơi mơ̆ ñu lơ̆m rŭm rah Aê Diê ñu lĕ. Phung đaŏ čang mơ̆ sa lŏn čar, phung đaŏ čang mơ̆ sa pŏk hla kơ riêng ñu pô. Anŭn mơi kir. Laih anŭn mơi blŭ anai anŭn kâo mơ̆ čang blŭ ôh, Yuan pia anŭn, laih anŭn ih ăl, ih hil kơ mơi. Tơ kơ ngă anŭn pran jua mơi ƀu kâo ƀu tŭ ư, kâo hrơi tơ anai djŏ kâo duah anŭn tơ anai kơ đa ôh. Kâo hrơi tơ anai đuaĭ Yuan ngă sat. Kâo iâu kâo čang mŭt lăm kơpul anai kâo čang đĭ mơjơr anai kâo čang brơi ta mơ̆ lŏn čar. Čang brơi mơ̆ sa pran sa ai, Yuan pia chống cộng sản. Anŭn kâo čang. Snăn lah, ayŏng adơi. Yua anŭn, bơni kơ abih bang met wa, anai, 41 mơnit, ayŏng adơi ta. Anŭn hmâo mơnit mông mơi đung đĭ lu rŏh hăng tơlơi pơhing Dega News, kơ ană ƀôn sang ta brơi. Ƀu djơ̆ ôh kơnơ̆ng ih hmư̆, ih lui kiăng ih hmư̆ lĕ ih pơñen kơ lĕ. Hiư̆m pă ƀơi djơ̆ ƀơi lĕ. Ƀu djơ̆ mơi lĕ tơlơi hiăp mơi huan, Yuan pia huan hao. Hmâo ană djơ̆, hmâo ană lĕ mơ̆n. Yua anŭn ta pơsir anai rê, ta pơñen ană djơ̆ kơ ta mă, ană ƀu djơ̆ ta pôl ta yua kơ anŭn met wa tơlơi hiăp ta. Ih djă ană kriăng, ih anai yua ñu lu djơ̆ mơ̆n yơh. Kơyâo djơ̆ mơ̆n, hơdrăng djơ̆, reng djơ̆ mơ̆n, samơ̆ ƀơi ană Yuan ih mă kơ. Ƀơi Yuan ih phưi, ih anăm hmư̆ abih bang ôh. Tơ ih hmư̆ abih bang lĕ tơlơi rơngot ih met wa. Yua anŭn bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp ih. Snăn mơ̆n bơni lu.